Табылды. Сергей. Сергей, мындағ чобағда син дее мағаа полыстың. Чахсы, Худай. Хайран минің апсағым. Хайдағ ачын пӱӱлер аразында арт салған чахайағым. Арам. Че хайди, Сергей Иванович? Пар чох, чох. Пірее чиит оолның пазын полбаспаза. Ӧс. Ай, алайын. Че, аннаң даа айабас. Ай, Сергей Иванович, син минің ис-пайымны хорайлабас, а? Че, сыйыхтаң, сыйыхтаң, Сергей Иванович, харамнанмаспын. Ну. Че. Че, мис. Хаҷан тістерімнің тоғазы тал парзам. Я. Худам чуғыбызадыр, ол арада мині турғызар сірерні. Я. Пу чирге. Пу чирге айланып полбассың. Свят, свят, хара кӧдес. Істіг полыпса, арағы кӧбірек наныбадым. Че? Чарир, амох арағы азых ағыл килем. Арды сағынмаам, ху чазыда хамға одырарны. Нанҷы! Нанҷы! На! Пір чирҷе алыбыс, чолға париғанда. Нанҷы! Піди табырахтал парды ба? Че, тӧстерінең чӧптес парир полбас па, а? Эке, эке, эке. Че, хайда даа чӧрні тӧстері. Хынза мынҷаға. Ах тасхылның ӱстӱнең хара талайның тӱбіне тӱс парир бадаң. Хосханах. Хамның тӧстері арағамны ідізінең хап чӧріптілер, а? Нанҷы, эй, табылғы! Кемҷіксің, э? Сергей нанҷы, Сергей нанҷы. Сергей нанҷы. Мына, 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 тӧстеріңнең алыпчам. Тӧстеріңнең алыпчам. Алыңар! Арғы чирге сабыл парған, айны чиктең алысчатхан табылғы нанҷының кӱректері. Я. Піди арағы тӧдір полбас нанҷының тӧстеріне. Амох, амох, нанҷы, амох, нанҷы. Арағы алам мағаа, мағаа айастығ нимес. Амох, мағаа айастығ нимес. Худай, амох. Че, табырах чізе кемнің тіні чох. Нанҷы ол кӧңнімес. Табылғы! Табылғы! Оу! Миннең килче. Парып, сӱмемні кӧзідерге. Ам хыран мині чарға сӧзіпче. Чо полды, ағаа. Хайди чо полды? Хайди чо полбас, анда хыйалдаң. Син аны ох тиң хылынып тудын тур. Мына мындағ киптең хайди тудынам? Мына мындағ киптең мині чарға даа поспастар. А син аны ох кибін мекелеп ал. Аха! Кемге? Тағы кузов пор. О! Хайда? Минің соомҷа килер неке. Че, пик тудын. Мин анда ана харана кӧрінмим. Че, хамай. А, мына, мына хайда чазым, чымыйысхазым. Че, чазыны тооза киледім. Тимнен чӧрге. А, хайди полиция, тимненерге кирек. Ам пілерзің, кемнең ойнирын. А, мин тимдебін. Че, мына мындағ киптең, кем мині чарға кирер? Сыннаң даа анда чыстанарзың. Ха? Чарчы, тон алып кил ханадаң. Табырах. Табырах, че. Кис. Хайди полғаның синің? Ах, хырым синің, кибің дее мағаа улуғ, патпарым. Мына хурда, хурчанып ал. Хурчанып ал. А? Мин сині ол 99 ахча ӱчӱн 99 чыл тикке тоғындырарбын. Аха. Я. Че, анда мині чарға кирерлер неке? А? Кирерлер, кирерлер. Кирерлер. А, хара, а мин анда чарға пар полбаспын. Анзы хайди полғаныңдыр? Ха! А? Чол узун андар, харазын тізең соох, соохта кирініп аларға ӱр нимес. Андағда хаңаа соонаң сопладып одырарзың. Ха, мындағ азахтарнаң мин чарым чолда чит полбаспын. Анда даа кем сағаа тикке тоғынар? А? Я, сах! Міне, азых ағылдым. Тай. Син ниме? Ходок, чарға парарзың, кӧрерзің апсағҷаңның халтыраанын. Пар чоғҷаңар хайдадыр за? Хыйал хайда? А? Таны, минің ханаамда пар. Ниме? Чола мин иркелетче алам. Иркеледім син, кирі. Мында полған. Че, хайдар? Хайдар сен устыңар, а? Ха! А син хайди мында киліскезің, а? Ау, атха аар полбасха тіп чазах чорыдым. Мына пу ол! Сағыбай идібіскен. Хей! Аха. Эй, чаа. Чағын чӧрбей. Харағны тырбахтап. Кізі кӧзіне суулап. Харазын сууласхайбас. Инай! Инай, кипсіп салам, кипсіп салам. Кипсіп салам. Хок! Ирек чарызына кіріспеҷең. Айна чарымы! Айна чарымы! Турча, турча сахта. Чарға соонда позың мині иркелетерзің. Че! Ай, пал парбазын. Нанҷылар! Похтек пахтың мында айбазып, софтаны позыспаңар. Ханза ол орта. Орта неге ибір чазын чабылар. Че, нимеңні чуғанҷаң, хап ойнайларны тарлы хаңаға. Айдолай Айсанҷа килер. Чағын чӧрбе. Мин пу хызым. Чарғыҷыны уғаа ачын кізі тіпчелер. Ай, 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 киліскен, андағ, андағ. А, киліңер, киліңер. Айдолай. Ниме ӱчӱн? Ойларына хыйыхтаан. Тіпчелер, Айдолайны пір хап алтын таап алтыр. Алтын? Хайда? Хайда? Мин сағынчам, чоғыл тіпче. Мин сағынчам, ол пасха чирдең килчеткен ханат. Пай, ай, ай, ай. Тіпчелер, ол чоох-чоохтарның пастағы полысчызы. А кӧріңер дее, нанҷылар, тігі намысчылығларны чарыстағы чіли суғызып одырлар. Ол кізі чоохтарының чарғызы оның ыдын сығыдан кӧріп. Нанҷылар. Чарғыҷы Туйхан пирген ахчаны алып алған. Ол мин аларҷам, мин аларҷам. Че, ол Айдолай Талбахтың нода нимері, сағиғы кемнең салыңар. Мин аның пазы ӱзӱлбеенде мыннаң парбаспын. Мин дее. Ниме? Че, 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 хамахтарыңны салбаңар, одырыңар. Сооласпаңар. Чарғыҷы килер. Айол! А? Хайдағ хабар истілче? О, одырған пайлар, пір ӱннең пір сағызнаң хайдағ-да Айдолай оолны ӧмелирге сағынчалар. Анзын мин пілчем, паза ниме истің? Паза? А? Паза. Паза. А? Хайдағ? А, паза. Паза. Пу одырған чон сині уғаа ачых. Ниме, ниме? Ачых-чарых, сағыстығ, тігі сынҷых кізі тіпчелер. Оларның аразында пірее ахчалығ кізі пілдірче бе? Чон чоохтасча, хайдағ-да Айдолай теен ол. Пір хап алтын таап алтыр. А синің хулааң чойланминча ба? Чох, чох. Искем. Эй, чарир, анзын соонаң кӧрербіс. Алло. Чарғы пасталча! Кемдір мында тӱреппей? Минмін. Хонарға киліс парған. Хараға пастырып. А, мында ол кирек прай пазыл партыр. Син мағаа нандыр пир. Ноға пу садығҷының хулунын позыңа тартчазың? Пу садығҷы минің хулунымны асхыра тапхан тидір, сарысханы тидір. Мында пасха ниме пазыл партыр. Аарлығ чарғыҷы. Анда прай сын ниме пазыл парған. Кӧріңер. Минің асхырым, я. Хара хул. Хулун хара ох. А пу Талбахтың салыптындығ пиҷі пора тӱктӱк. Хулунның тӱгі хара даа полза, асхыр аны хайди ағылар? Я, асхыр аны ағылбас. Че синің салыптындығ пиҷең асхыр чох. Хулунны ағыл. Тохтаңар, тохтаңар. Кӧпче сағынып алим. Хулунның тӱгі асхырни осхас хара. Пір саринаң асхыр чох пис чирі дее нимес. Иди кӧргенде, пу садығҷының асхыры ол хулунның адазы полча. Адазы? Аннаңар хара тӱктіг хулун хара асхырның палазы полча. Чарғыҷы, чарғыҷы, мин пиимні пір хураңның пазына Хырың пайның торығ асхырына хостырғам. Я, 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 я. Хырың пай, пу кізіҷек синзер пиҷеңні ағылған ма? Я, минің асхырымның тӧлі полар ол. Ниме? Мин отты сын тіпчем. Мында чыылған чон хайзы даа пілче, хулунның тӱгі алысхах полар. Кем тӧрген асхырны хулунны ағылғанын? Сууласпаңар, сууласпаңар. Хынзаң, чарғыҷы, чарғыҷы, хынзаң, чарым чыл пазынаң пазох кил парарбыс. Анда кӧрерзің, хайдағ хулунның тӱгі полар, э? Сын, сын. Я, ол минің асхырымның тӧлі торығ полбас паза. Пас. Пу киректі чыл пазынаң ӱзӱрербіс. Чарға тартылча Хырың пайның пічі хоостыра торсых. Хайдадыр торсых? Мин мына, торсых. Пар, одырчы, хахых пир пу пайға. Син хайдар? Хайдар орныңзар сын чазып. Пар орныңзар талбах. Чарғыҷы, пар. Пу минің чалҷым. Тӧс. Я. Киптең кӧрер нимессің. Че, че, чоохта киректі оңдайын. Ол минің ахчам оғырлап алған. Киртінмеңер, аға. Ол осхас чӧй кірзе, пістің арада таппассың. Таппассың. Амох ол кискен кибімні мині ӧптібізер. Ам минің ис-пайымны пыласыхты. Тӱрче полза, чарғыҷының даа орнына одырыбызарға нимес. Чидер, чидер. Пай адаң истім синің чойыңны. Аны чарғыҷы. Міне. Чидер, чидер. Мин сағаа, міне, минің Чидер. Айма чоғыңны позың тайда. Чарғының тӱгенҷі чоғы мында. Кип-азах, ат, паза хаңаа торсых тик. Тоның. Табылғы. Анда пу хыс хонмин парыбысхан. Син мындағ саблығ кізіні ноға иди хатыхтапчазың? Мин ағаа сӧс пирбеем. Арағыны кӱнінде сімірче. Я. А искенде ит чахсы чилче нооза. Ади табылғы чойланча. Чарир, піс тее сірернең хада хатхырызарбыс. Че мин сірерге ӱс сурығ пирем. Пір сурығ пирем. Кем ол сурығға ортанандырар, ол позы пӧгер. Чуртир, чуртабазар. Минің суриим мындағ. Кӱстігдең кӱстіг чир ӱстӱнде нимедір? А? Ол минің адым 100-ер пут астахтадыр. Чалбахты прай нимені кӱстіг. Ол, ол чон. Сағызымда синің кинек полтыр табылғаҷаң. Нанҷы, мындағ улуғ нимес сурығға пос алынҷа посхын пілгенде тігі иптеп албинча арға сығарчазың, хайди. Сапан андыртым ба? Анзын худайлапча. Алтанаҷах минің хатым полбас па? Утхан кізі позы пӧксін. Андағ полған полҷах. Тӱгенҷі кирек мындағ. Піс, Хызылкӱл чазының пайлары, чарғыдаң сурынчабыс. Тӱнік чох чуртығ, мӱнген ат чох Айдолайны алты хадыл харибге чаап, чызыдарға. Айдолай мында ба? О! Мында ба? Син ноға чазының абырын путхапчазың? Хырымбайның хойларын оғырлаптырзың. Синӧк тігі малчулазы харайлахты оғырлаптырзың. Хо! Пизер пазы ікі полҷаң, ирнең чоғыстаң полҷаң. Чарғыҷы, а кем кӧртір мині інек оғырлаанымны? Саблығлар кем кӧрген? Кем? Кем кӧрген? Кізі кирек кӧрер, кізі кӧрер кирек пе? Ӱлӱдӧкті кӧрінче оғырдым амазы. Кӧрчезер, кӧрген кізі табылбинча. Астында чоохтаза. Пірдее сеней, позы даа оғырларның аттарын пілче. Сіргей, ол синің хатыңнаң, я, чазыда сағаа кӱп чӧрче. Ах! Ол парған. Ол минің хатым хаҷан даа полбаан. Мин аны ойнап ла чарғы ағылғам. Чӧйзің, айна чарыңы. Хат чох той иткем тіп, тіртіснеге чеме махтан одырбазың ма, а? Оңдыр салып, мин пу кӱннең минің адымны. Хырым харайлахты оғырлады. Міне, кемдір ол? Ол минің субай малымны оғырлап, Майдох ханзар аның сӧӧктерін садарға чӧрген. Мин оғырбын! Эй, тохтаңар! Тохтаңар! Эй, сабылыңар даа! Чарғыҷы, син пу хырым айнаны тігі Айдолайнаң хада хариб полып салча. Мині харибге. Чох. Чойда чаза. Ӧр чылғымны пирібізем, че, сірер сағынза ниме полбас. А пу хапты кемнең оғырлап алғазың? Мына ба? Я. Таап алғам. Чойланма. О, чойланчам. Минің киречілерім пар. О, кирек тее киречі кирек чох. Чарғының тӱгенҷі чоғы мында. Айдолайны хырымны оғыр иткен ӱчӱн харибге одыртарға. А мині ниме ӱчӱн? Ікізінең харибге! Ікізінең! Оғыр табыл парған нооза, оғырны чарғылаңар. Айдолайның пірдее прозы чох. Чарғы тоозылча. Ағыр чарғыҷы. Ниме? Минің пром чоғыл. Пірдее мында пром чоғыл. Міне, хынзаң, мин сағаа, міне, ахча, ахча пир, міне. Тоғайди, тоғайди, истілдіре чоохтапчазың. Ана пу Айдолайның даа прозы мында пірдее чоғыл. Аны, е, пайлар, ӧмелеп, харибге чаап саларға. Тымыл! Тымыл айда! Ниме же, син мині ахсым чаппа. Син пілчезің ме? Мына пу чой табылғыдаң самой синің ӧлеріңні ле сағыпчалар. Чой? А, пу пай, пу пай чӧнімістер. Чӧнімістер. Мына, чӧнімістер. Син ӧл парзаң, я. Олар синің пайыңны ӱлезіп аларға итчелер. А туңмаңны харығ полбазын тіп, харибге чаап саларға. Туңма, синің чооғың сынға тиин. Мин амға теере чуртап, аннаң сын ниме ам даа чоохтабаам. Айо, айо. Мин поларға пастағызынаң сығара киртінмеем. Мин кӧрчем, син ах чӱректіг оол осхассың. Мин сині харима чаппаспын. Сынап син мағаа пу хабыҷахты пирібіссең. Чоға. Син ам чаппаспын тіпчезің. Хаҷан хабыҷах холыңа кір парза, чаап тас саларға сағаа ӱренерзің. Айо, мин сағаа чоохтапчам тігі. Сӧске киртініс чоғыл. А мин сағаа пічік пирем. Айо, пічік ағыл. Ниме идем мин пу пічікнең? О, пу пічіктіг ползаң, сағаа пірдеезі теңмес. Чарға даа тартпас. Че, чарир. Че, минің хапчыымда пірдее чахсы ниме чоғыл. Кӱжӱрлеме, оол. Мин сағаа пічік, а син мағаа хапчых. Аның чоохтар. Мині пасхалар даа сағыпчалар. Че полза, мин сірердең айланам. Уважаемый Юрий Гаврилович, уважаемые коллеги, дорогие ребята, уважаемые педагоги, коллеги и гости, присутствующие на этом празднике. Сегодня в вашей школе юбилей. И от имени Управления образования и всех образовательных учреждений города Абакана мы сердечно поздравляем вас с этим знаменательным днём в жизни гимназии. Хакасская республиканская национальная гимназия всегда отличалась и отличается высоким уровнем образовательной подготовки ваших учеников, инициативным, талантливым, творческим педагогическим коллективом. Ваши успехи и достижения известны сегодня не только в городе Абакане и Республике Хакасия, но и далеко за пределами республики, на международном и российском уровне. Мы благодарим вас за сотрудничество. И сегодня, в этот замечательный юбилей, хотим пожелать вам дальнейших творческих открытий и находок, талантливых, целеустремлённых, благодарных учеников, а гимназии дальнейшего развития и процветания. С праздником вас!